inimese ja hundi ühine teekond on läbinud väga mitu etappi. Et nimelt eile anti välja siis rahvuslooma münt ja selle tähistamiseks või au aadressiks andis Eesti Pank rahvuslooma ümarlauale, kes tegutseb juba 3,5 aastat, sellise auplakati. Plakati kõrval on üks teine plakat, mis on ainult 40 aastat vana ja tähistab hoopis teist aega, kui hunti suhtuti, kui siis on näha, et ühe hundi mahalöömise eest anti 75 rubla. Tänapäeval on jaht hoopis teistel alustel reguleeritud, aga tookord käsitleti teda kahjurina ja ta kuulus tegelikult hävitamisele ja poolest Euroopast oligi ju hunt kadunud. Ja selline nõukogudeaegne ratsionaalsusel põhinev looduse majandamine oleks peaaegu meile ühe kiskja kadumise maksma läinud, nagu ta läks enamusele Euroopale. Nüüd, 3 aastat tagasi, kui sai valitud hunt rahvusloomaks, oli meil idee, et läbi huvigruppide koostöö, kuhu hulka kuuluvad ka jahimehed, aga loomulikult ka lambakasvatajad, teadlased, kommunikatsiooniinimesed, kultuuritegelased, suudaksime me hundi mainet sellest täielikust põhja käinud mainest, kuhu ta 70-ndatel, 60-ndatel kukkus, üles tõsta. Ja need 3 aastat on olnud väga edukad, selgub, sest et juba nüüd on välja antud pühendatud rahvusloomale münt. Selle, et ka rahamaailma inimesed on tunnustanud hunti ja me kõik võime siis näha, et ringlusesse on läinud eilse päeva seisuga 1 miljon hundi münti. Ma loodan, et mõnelegi see taskusse kukub ja võib osta ka mündikaarte, kuhu on siis ilusa saate teksti kirjutanud rahvuslooma ümarlaua liige Laura Kiiroja ja Vladimir Taiger on teinud kauni kujunduse. Et see on kõik selleks, et inimese ja hundi suhted, mis on Eesti esivanematel olnud täielikult korras, hunti on suhtutud sügava lugupidamise ja austusega, et nad jõuaksid taas sinna tasemele ja nüüd on see lootus juba päris suur, et see võib-olla 20-30 aasta pärast ka päriselt nii on.